An tuair seo, ha sin na dul choidir mar a chleach go sin an trá cuach ar an cóiríon a ha nas neo fersanta agus na sirimal. Mar éisiomplaidd, chanach tú fáige giat na Cìsean. They would pay the taxes. Fáige giat na Cìsean. Ach na big tú son, the taxes would be paid ará. Séfig gawn ach fáichte na Cìsean. Fáichte na Cìsean. Hier gefil sin y séfachig, y chéad lichtjer, mar a ní sin san trá chuach, agus a cur tje ik an jethig. For the independent or primary form of the verb, we'll unite the first letter of the verb and we add tje to the end. And for the dependent or secondary form, all we do is add the tje to the end. Like the everin, if it's a táisiach li fuaimrican, nyo an lichtjer f, lihich food, me or might. Food. Be g a tjenisteach roie. Agus yef sin dhúte. Dhúte. If you wanted to say the tables could be moved, it's dhúte na búrst I ghluasit. Dhúte na búrst I ghluasit.